Kaziranga News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Hansepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Aron Barim Risonimso Amai Pen Chepater Piponsi Kajir Ronghangpi aphan Karchopo. Ni Paipo Matijong Achiklo Ninkan Surihinira Inkorapi Laka Inkoratrok Dua Barguri Constituency Kiparlo Kaziranga Kaziranga Kajir Ronghangpi Amir Biri Mate Akumlin Along An Aron Barim Risonimso Amai Pen Chepater Piponsi Kajir Ronghangpi Lapen Api Apo aphan Karcho Ajaimek Pamanpo. Lason si pini Kajir Ronghangpi aphan Karcho Ajaimek along Aluhia Manpen Kachetong Dun Kaziranga Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Harwaghar MLA Dorsing Ronghang Socheng Thenta MEC Kachirong PP Anparta Kaziranga Autonomous Council along Klem Rapet Team Kaziranga Atu Chetong Dun si Kajir Ronghangpi aphan Karcho Amai along Chetong Dun si RD Pidu Pini Kajir Ronghangpi aphan Karcho Ajaimek along Kedengpot Laki Aron Barim Risonimso Amai Pen Kajir Ronghangpi Lapen Api Apo Atumaphan Kithokijir La Sopi Art Culture Pen Klim Somar aphan Arjan Kihi Chepati La Sopi Bhakti Sentos Atumpen Kajir Ronghangpi aphan Lun Lampen Archoponlo La so along Rat Amai Pi along Kaziranga Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangpen Lamte Paklangpon Laki Pini Matijong Nipai Po Arni Kajir Ronghangpi aphan Kachikimo Ponangkok Mate Karcho Ponangkok Laki Bharat Angkangpi Assam along Kachethangnai Pulote Kaziranga Helo La so Kachethangnangkok Pulote Laki Anu ehong akindu kidokok ajoklo bonta methang Kaziranga amarat api methang chiraidun thekthia jok non bang akhaya tumsi ali nangchu endetlo laso ali methang Kaziranga along nang pacheli thuchia phansi matijong achiklo niphai pho arni ke Kajir Ronghangpi aphan Kachikimo nangko mate archopo nangko Assam Angkangpi Chot Kali Bharat Angkangpi Tame Kaziranga ke Kaziranga along le Lapen Anue Hongkedo Akindu Lake Kaziranga Amarat Apipu Pachini Ji aphan Bor Ipik Nangji Lapen Cheraidun Wek Nangji Pusi Kaziranga Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangpen Rat Amai Pialong Lamte Baklangpo Dua Barguri Pen Edverson Pro Report Kaziranga News Channel Ronghangpi kan lang ta dak ilmu majuro karchula pen ke iltum dake kachikimo te Kajir Ronghangpi kena tum ji lo phok Ronghang supi lake arnam kering pole puta melo iltum siringang song pen bang si dake hindu joban lo pen so chili bang si ladak si sainang tikile nang tiki pensi alang libang ke putor opol hai tinggi jadi pen ke ndaka hindu bang si konte jalo soka dalo kokoro pen pena akorti bang ke sai Ronghang nang tula chili do si lasu Kaziranga amen ke laki Kaziranga RGMP mana ke ada puang pungling lah hai si alang men pen si kirsi lasi Kaziranga Asik Kaziranga Autonomous Council pen tunda isi hetan isi bongkrok kim ponji lapang dakon lo morning nang kupon po lapen auditorium hall mesen auditorium hall ki kim ponji pasi nilipuri po auditorium mana open hall hai anta ladak Kaziranga long bangke mana kita ngadi dinglo angkan freedom ni pring elo sekami ladak kita ahoy dua bangke plakami ni ahoy dung ke jitu mane ahoy dung ke tu nil pun jadi itu panang piceng 1951 17 November hoi tu mana tu yo hoi nang pitu ta tum da gazette notification tu hala soteng pen tu malong amep to lo la pen adu yo hoi gute bandu dai ada Kaziranga long bangke kachimpo pijo pen hai saing ding claim ponji phane tu Kaziranga Autonomous Council pen sik pun Sala Kaziranga long la stone quarry thepik la bangso quarry bonik check thang nan hin pen sik mana da ke bon ye check bangke da bangke Kaziranga Autonomous Council pen dalang tu kisman bangke da permission hang lai silo hini bangke da bangke forest along benda ko wildlife series ya puri dim ta to lai sila hai guteng ton ne tum la pen ke da ke iku sensitive jun kita ta puri la si supreme court ne tum ta la so case bang chedan bomlo la hai lo polong te la ke open
Hidibonglong Baptist Church Advent Christmas katalon ajai mek kedeng po. Matijong ni pai po ningkan suri hinira inkoira clear ni Hidibonglong Baptist Church pen Advent Christmas katalon po. Lapuson si aningkan wangason thak pining le thot setami Hidibonglong Baptist Church along misen me et pen talon pon longlo. Lapuson si pini ajai mek along maipu Jonason B pastor HBC pen mai chari pon lo. Lapen alhi pachini pon lake Daniel Hanse HBC secretary pen si kadukowe alam an pachini pon lo. Labangso Advent Christmas katalon pon along arnam alun kilun pon lapen kekan lapuson si ning arong chipi pon ringti lo. Lason si pini kachetong dun along alhi sar potum UCF ati matum sitami chetong dun lapen labangso ajay megaphan Man pen kachok hapon speaker Reverend Dr. Andrason B Assistant Pastor Apar Dogmoka Baptist Church Alangli pena joksi Jumesen Arnamalam Thanpon Pajermi pon lo. Athipi en pon Phereri Thangbagma Mathanon Nili nangli tumaphan ning arongpuk abirta kimi wan lo lake kadukawe arwara tumaphan Look angdeng hini pen kep an Labangso athipi en pen rat atumaphan non kivangji ni phai inkoira pho matijonga chiklo ningkan suri hinira inkoira phiani Jesu Kristo amahang kithek arni nangli tanglo pu pen si non pen rat atumaphan ke thanpon meklo pu si thanpon lapen arnamalam than peklar pon lo lapen kijut men son rong hangpen kachoro alam the thanpon lapen aphi mai ke prat akardom khoirong hang dikon longchap baptist fellowship alanglipen arnam ardom ponsi Advent Christmas katalon amai pajutpon volongkomaji pen rensing killing report Kaziranga news channel. Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu